Апатланмалли вырӑнсем паянхи куна ҫур ҫӗр иртни пӗрреччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине вӗсем йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеме йывӑр пулать. Ахӑртнех, мобильлӗ ушкӑн пайташӗсем те уява килте, ҫемьепе кӗтсе илесшӗн. Ҫакна шута илсе кафесемпе ресторансене тен хупсан аванрах пулӗ терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ӗҫлеме чарсан тимлеме те ансат пулӗ палӑртрӗ вӑл. Хальлӗхе сӗнӗве йышӑнман. Республика ертӳҫи ӑна пур енлӗ тӗпчеме каларӗ. Вакцинаци кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли чи шанчӑклӑ мел пулнине чылайӑшӗ ӑнланнӑ темелле. Ҫапах та сыхлӑх эмелне ӑша яма хирӗҫҫисем сахал мар. Ку кӑна та мар, вӗсем ыттисене те прививка тумалла мар тесе ӳкӗтлеҫҫӗ. Ҫак ҫынсене Олег Николаев хӗрлӗ зонӑна ҫитсе курма сӗнчӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрне Владимир Степанова больницӑсен тӗп тухтӑрӗсемпе ӗҫе йӗркелеме хушрӗ. Пирӗн тытӑма илсен хальлӗхе 93% сотрудниксем пирӗн пурте коронавирусран прививка тунӑ. Чӑнах та прививка тунисем те тепӗр чух чирлеҫҫӗ, анчах та вӗсен чир питӗ ҫӑмӑллӑн иртсе каять. Пирӗн интернетра планпа килӗшӳллӗн тестировани тунӑ хушшинче 3 ҫын чирленине пӗлтӗмӗр. Анчах та вӗсем хӑйсен чирне туйман, коронавирус симптомӗсем пулман, хӑйсене питӗ аван туяҫҫӗ. Прививка тусан кашнин QR-код пулӗ. Унпа халӗ чылай вырӑна кӗртеҫҫӗ. Шкулти тата ача садӗнчи Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене курма ашшӗ-амӑшне шӑпах хӑвӑрт хурав тытӑмӗ кӗме пулӑшӗ. Ытти регионта ӗҫлекен ентешсем те Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене яланхиллех Чӑваш Ене килеҫҫӗ. Вӗсене кашнинех сывӑ пулнине тӗрӗслӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.